Jom sama-sama kami. Caranya mudah. Hanya klik join button. Terima kasih. Ini di antara perkara yang sangat besar dalam hidup kita di akhir zaman. Membicarakan adab, hukum hakam berkenaan dengan apa yang kita buat di media sosial itu sangatlah penting, bahkan sangat besar. Seperti mana kita besarnya kita bicarakan solat, sepertinya besarnya kita bicarakan zakat, seperti besarnya kita membicarakan tauhid kepada Allah, begitu juga besarnya kita membicarakan tentang adab-adab dan hukum hakam Allah SWT berkenaan dengan media sosial. Karena kehidupan manusia pada akhir zaman ini hampir semuanya dihabiskan dengan media sosial. Mungkin ada orang bicarakan tentang adab-adab di masjid, tapi ramai orang masjid pun dah tak boleh pergi lah ni. Allah SWT. Ada orang bicara tentang adab-adab majlis ilmu, tapi majlis ilmu dah tak boleh pergi lah ni. Tetapi handphone ada majlis ilmu ke, masjid buka ke, masjid tutup, tetap media sosial ataupun internet, gadget, handphone, tetap orang akan bersama dengan dia. Tetap orang akan pegang dia. Tetap orang akan habiskan masa daripada pagi sampai malam dengan dia. Akan bicarakan tentang media sosial, internet, gadget, handphone kita ini adalah perkara yang sangat besar, bahkan paling utama pada waktu ini. Ya utama membicarakan tauhid, ya utama membicarakan solat, ya utama membicarakan tentang meninggalkan maksiat, banyakkan zikir dan sebagainya. Tetapi kita kena ingat, Allah SWT, media sosial itu adalah penting untuk kita bicarakan supaya kita tahu bagaimana untuk menyelamatkan diri kita terjatuh dari fitnah dan perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Berpandukan satu kata-kata Mufti Hadramaut Al-Habib Ali Al-Mashhur, Allah SWT, Al-Habib Ali bin Muhammad bin Salim bin Hafiz Al-Mashhur. Al-Habib Ali Al-Mashhur, dia mengatakan handphone ini dia adalah benda yang ringan di dunia ni. Handphone adalah benda yang ringan di dunia ini, tetapi dia akan menjadi berat nanti di akhirat. Kita kena ingat tu, handphone ringan di dunia, boleh bawa pergi ke mana saja yang kita nak. Bahkan ada orang sampai masuk tandas sampai handphone. Bahkan kita pernah berhenti RNR, Allah Muhammad, ada orang tu sambil dia melepas lah, sambil dia melabur di bank, tak tahu bank apa tau, bukan bank negara, bukan BSN, bukan bank Islam lah, bank apa Wallahualam. Sambil dia melabur, melepas dan sebagainya, sambil dia tengok filem movie, tengok tembak-tembak, tum, oh go, oh tengok kamar perang rupanya. Masya Allah. Maksud dia mengisi masa dia untuk perkara yang bermanfaat. Masya Allah. Tidak bagus ke tu, tidak bagus. Sedangkan waktu kita dalam tandas, kita tak digalakkan untuk duduk lama kerana itu tempat syaitan. Dan dalam tandas kita tak perlu sibuk dengan benda macam tu. Sepatutnya kita tafakur, kita mengingati di hati kita bahawa Allah itu sangat sayang pada kita, sehingga dia beri kesihatan dan mudah untuk kita qada hajat. Cukup macam tu, renungkan macam tu cukup. Okey ya. Di samping kita mengamalkan sunnah-sunnah dalam tandas, tetapi untuk tengok filem, tengok movie dalam tandas itu tidak bagus. Kerana apa? Dia akan menyebabkan nanti orang tu akan berlama-lama dalam tandas. Cuma nak bicarakan handphone ini ringan di dunia, boleh dibawa ke mana-mana saja, tapi nanti akan jadi sangat berat nanti di akhirat. Kerana setiap amal anak Adam itu akan dihisab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah SWT. Sedangkan kita daripada pagi bangun tidur sampai tidur malam kita dengan handphone. Maksudnya banyak kita berkait diri kita ni dan menjerumuskan diri kita dalam alam maya ataupun media sosial. Kalaulah nanti di akhirat, orang dulu itu mereka akan dihisap tentang perbuatan-perbuatan mereka di waktu pagi, contoh makan pagi, pergi kerja, apa semua. Umat akhir zaman ni di mahsyar nanti dia akan dihisap lama, bukan sebab dia pergi kerja tiap-tiap hari, bukan sebab dia buat apa tiap-tiap hari, pergi ziarah orang ke, pergi cari duit ke, pergi main ke, bukan. Umat akhir zaman dia akan dihisap punya lama nanti di mahsyar. Kerana apa? Kerana handphone saja. Berat nanti di akhirat. Umat-umat lain tak ada macam tu. Umat akhir zaman dihisap dengan handphone. Kerana banyak mereka menggunakan handphone dan mereka melibatkan diri mereka dengan media sosial. Allah SWT. Okey, jadi pentingnya adab dalam kita menjaga diri kita daripada terjerumus ke dalam perkara yang dimurkai oleh Allah, dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi adab pertama dalam kita menggunakan handphone adalah adab dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita akan bicarakan beberapa. Yang pertama, adab dengan Allah dalam menggunakan handphone, adab dengan para ulama dalam menggunakan handphone.
adab dengan ibu bapa dalam menggunakan handphone, adab dengan orang yang memusuhi kita dalam menggunakan handphone, adab dengan orang yang kita suka, dengan orang yang kita sokong, adab dia macam mana, adab dengan orang yang difitnah, macam mana kita nak komen, adab yang dengan orang yang kita tak tahu mana pihak yang betul, macam mana kita nak beradab waktu itu, supaya kita tidak jatuh dalam penyesalan nanti di akhirat dan berat hisab tanggungan nanti di akhirat. Allahumma salli ala Muhammad. Orang dulu mungkin menyesal sebab harta dia banyak, sedangkan harta tu dia panggil apa, benda yang besar, benda yang dia panggil nampak mewah. Orang dulu mungkin menyesal sebab harta dia, menyesal sebab pangkat dia yang tinggi. Umat akhir zaman menyesal sebab handphone saja. Tak ada apa handphone ni, harga kadang mungkin tak sampai 1000, tapi menyesal sebab harga 1000. Orang dulu mungkin menyesal sebab harga bilion dia punya harta dia bang. Kita menyesal sebab hanya harta RM500 menyesal, RM1000 menyesal nanti di akhirat, kerana kita tidak tahu ada adab dan kita tidak menjaga zahir dan batin kita ketika mana menggunakan handphone. Jadi itu handphone. Jadi adab pertama adalah adab dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan adab dengan Allah adalah adab yang paling penting dalam menggunakan handphone. Kita kata apa kaitan Allah dengan handphone? Kenapa ada adab dengan Allah pula ketika menggunakan handphone? Yang pertama sekali kena faham, handphone adalah nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Handphone ni nikmat Allah. Handphone ni teknologi yang telah Allah jadikan, yang Allah kehendak berlaku dan ada di akhir zaman. Teknologi, dan teknologi itu telah disebut oleh Nabi SAW dalam beberapa hadis yang banyak. Sabda Nabi SAW yang maksudnya nanti di antara alamat-alamat kiamat, dekat dengan kiamat nanti akhir zaman, iaitu irfa'atil aswat fil masajid, akan terangkat, maksud tingginya suara-suara nanti di masjid-masjid akan ada tinggi, orang akan suara tinggi. Di masjid-masjid suara akan ditinggikan, besar suara. Maksudnya apa? Katalah hadis bakal ni, Nabi telah sebut tentang akan adanya teknologi di akhir zaman, iaitu mic, speaker. Sama Rasulullah SAW tak ditinggikan suara di masjid. Imam baca sekadar dengan makmum saja dalam masjid. Allahumma salli Muhammad. Bahkan Bilal kalau nak azan bukan duduk dalam masjid, dia panjat atas sana, naik atas azan. Dalam masjid tak tinggi suara. Allahumma salli. Tetapi di akhir zaman, azannya speaker dalam masjid, imamnya speaker dalam masjid, semuanya dalam masjid, sehingga masjid itu bunyi kuat suara. Bukanlah menunjukkan haram, tetapi menunjukkan ni akhir zaman punya teknologi. Pakai saja, kerana itu kemudahan. Allahumma salli Muhammad. Macam kita baca hadis pagi hari itu, hadis 40 berkenaan dengan kitab yang kita baca itu 40 alamat kiamat. Ada hadis riwayat apa, Bukhari ke apa, tentang fitnah akhir zaman. Nabi kata, sungguh aku melihat Nabi satu hari, Nabi duduk di atas tempat tinggi. Nabi duduk atas satu bangunan yang paling tinggi di kota Madinah. Nabi duduk atas tu. Nabi tengok, tiba-tiba Allah perlihatkan nanti di akhir zaman akan datang fitnah masuk di celah-celah rumah-rumah orang Islam seperti mana hujan turun. Fitnah akan masuk dalam rumah kita macam hujan turun, tak berhenti-berhenti masuk fitnah. Itu teknologi akhir zaman Nabi sebut. Maksudnya apa? Akan ada teknologi akhir zaman, tak perlu orang pergi market, tak perlu orang pergi kedai kopi, tapi fitnah dah sampai, tak perlu bercari, sampai macam hujan sampai ke rumah kita. Zaman dulu kalau orang nak terlibat dalam fitnah, nak terlibat dalam isu, kena pergi market, kena pergi kedai kopi, kena pergi lepak-lepak, baru tahu, oh ini isu baru, oh ini isu baru, oh ini isu baru. Ini tak perlu jumpa siapa-siapa, tapi masuk macam mana? Hujan turun atas rumah kita masuk. Kan dia pakai sistem satelit sana, atas sana, macam hujan turun, dia turun daripada atas sana, sistem semua atas sana, masuk dalam rumah kita. Itu akhir zaman, teknologi di akhir zaman. Nabi sebut tentang akhir zaman nanti akan ada bangunan yang sangat tinggi. Yatatawwaluna fil bunyan, Nabi sebut dalam hadis, mereka berlumba-lumba mendirikan bangunan-bangunan pencakar langit, kata Rasulullah hadis. Betul. Di antara teknologi ataupun kemudahan di akhir zaman, kita ada teknologi mesin-mesin pun apa saja yang berkaitan dengan projek ataupun pembangunan ni, menyebabkan mudah, menyebabkan kita boleh bina bangunan yang tinggi-tinggi. Nabi sebut dalam satu hadis yang lain, Dajjal nanti dia akan bergerak satu tempat ke satu tempat dengan lajunya seperti mana awan yang ditiup angin. Laju maksudnya, ada ulama mengatakan itu maksudnya Dajjal akan pakai jet. Sana mas pakai jet. Allah senang. Kita boleh tengok kuasa-kuasa besar dunia berlumba untuk mencipta jet-jet terlaju di dunia. Allah, kalau 1000 km berapa saya boleh sampai? 1000 km, 2000 km cepat. Itu teknologi di zaman Dajjal. Dajjal akan menggunakan teknologi.
Tetapi kita pun umat Islam kena guna teknologi untuk Allah Subhanahu Wa Taala, untuk akhirat. Dajjal gunakan teknologi untuk sesatkan orang, kita guna untuk Islam, kita guna untuk dakwah kebaikan. Kita tidak meninggalkan teknologi, tetapi kata Habib Omar, kita menggunakan teknologi untuk agama Allah, untuk dakwah. Okey,